Тааттаҕа быйыл 14 700 ынах сүөһүнү, 14 300-тэн тахса сылгыны сыл таһаарар сорук турар. Былырыын от былаана 93% туолбута. Онон кэккэ улуустартан от атыылаһан, Барнаултан гранулированнай от сакаастаһан кыстыгы туораабыттара. Быйыл сайын алаас эҥэрдээх нэһилиэктэргэ уустук балаһыанньа үөскээбитэ. Наммара үрэҕи кыйа Сенькиннэр оттуур сирдэригэр урукку сылларга сүүһүнэн бугул кэчигириирэ. Быйыл курааннаан онуоха эбии аһыҥа туран, икки ыал хаһаайыстыбатын сыл таһаарар туһуттан уу кытыытын илиинэн оттуурга туруммуттара. Бу үрдүк киирбитигэр ааҥкала эрэҥки үһэннэр үчүгдүк киммэтэх даҕаны устаны. Илиэн бу уу диэки оттугунан таххан эрэбит. Кэнниммит тиэммит. Уонна икки ыалга бу түөрт оттуруорабыт, икки ыалынан оттубута. Илиэн оттубут эсэл бөх бугуна. Илиэн маннык киирэбит. Алгы ханна барахтаахыр Аҕы отон даашаннара атын битиэр оттуу барахтаахпыт. Онно оттон эмиэ мөлтөх дииллэриттэн. Харитоновтар аймах алаас сирдэрин эмиэ аһыҥа сиэн үрэх эрэҥэр эрэнэллэр. Көнө соҕус сиргэ тыраахтарынан дулҕа быыһын илиинэн оттоотулар. Үрүйэҕэ үрэхтээх уу хоммут сириэһин оттоох гынан эрдэ аһылларга хатаан киирбэт этибит. Барыта уулаах этэ. Былырыын холобура уулаах буолан илиинэн охсубуппут. Билин лаҥхалаах от диэххэ сөп. Гынан тугабыттааны бу көрөгү биир эрэ үрэххэ баарбыт. Онно атын сирдэрбит барыта аһыҥа сиэн, онно үүнүүтэ мөлтөх олох. Олох быстар мөлтөх тураллар. Былырыын холобура 1200 оҥорбут буоллахпытына, быйыл эмиэ тоҕолунна таххаһатыахтаахпыт. Былырыын 1200 урулун тиийбэтэҕэ, эбиискэ атыйыттан от аҕалтарбыппыт. Ата хадах буолар да биллибэт. Сүүһэ чиркуталлаах пока. Пока прогноз оннук курдук отон төһө кыалларынан илиинэн киирэ сатыахтаахпыт быйыл. Трактор киирбэт сиригэр барыта илиинэн барыахтаахпыт. Өссө эбии иһир көрдьүһэтыбыттааны хомойуох иһин пока сир суох. Барыта хаайыннаах, барыта капылар иһин курдук. Билин көрөргө курдук бу Чараҥ диэн алааска кэлэн турабыт. Манна оттон Кузьмин Афанасий Николаевич бааһына хаһаайыстыбата оттуур этэ. Ол отун күрүөтүн көрөҕүт, урут иннэ уонча турар буоллаҕына билигин кураанах турар. Манна хартыына алаас сирдээх нэһилиэктэргэ барыларыгар баар. Онон уустук балаһыанньаттан тахсар суолу-ииһи көрдүүллэр. Амма эҥэр мобильнай биригээдэлэри ыыттылар. Маны сэргэ биир сүрүн кыһалҕа аһыҥаны утары үлэҕэ ууруллара уолдьаспытын бэлиэтииллэр. Аһыҥаны кытта охсуһарга оттон билигин күрүөлээх хаһаайыстыбаларга эрэ аһаҥ ыһыллар диэн, эм ыһыллар диэн аһыҥаны утары. Инньэ биһи хаһаайыстыбалар бу дүксэ күрүөлэрэ суохтар, ону итиннэ дэ уустуктар көстөбүт. Ону то ходуһа иһирин күрүөлээһиҥҥэ диэттэн биһи туруорсабыт ити туора үбүнэн аһана көмөлөһөргө диэн. Урут буллаанаттан күрүөлээх ирдэргэһин эмтээһин барар этэ биһи ааспыт сылга бүддьүөттэн көрөммүт бу аһаны эмтиир аппараттары атыылаһан турабыт. Ол гынан баран хаһаайыстыбалар бу билигин дьэ бэйэлэрэ эмтэрин томторон дьааты аһаҥын өлөрө дьааты атыылаһыахтарын наада диэн. Уонна главное ити күрүөлээх буолуохтаах диэн. Биһи оттон быйыл эмиэ оппутун бэйэбит улууспут иһиттэн булунарга диэн былааннаммыппыт. Улуус иһиттэн холобура Амма хүнньэ оттон ото үүнүүтэ үчүгэй диэн олоробут. Уонна оттон Таатта хүнньүгэр эмиэ отто иһин от баар. Онон улууспут иһигэр итирдик мобильнай тирээктэри тэрийэн баран оттоотохпутуна сылтах хороппутун була сатыахтаахпыт диэн. Хорудах оннук турар. Дьохсоҕон нэһилиэгин Победа хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэтэ быйыл икки толору механизациялаах звенону окко таһаарда. Пут буоллаҕына орто баайынан диэххэ сөп буолла. Бу именно үрэхтэр сирдэринэн. Онтон алаас өттөбүт була төрүт аһаҥа хиэн бүтэрбит. Оттон звеноларбыт була хүрүннээн буоллаҕына Таатта, Наммара, Немиде онно Барыһылап оноктор оттууллар. Былырыҥҥы кыстыгы булаана этэҥҥэ турааппыт, былааммытын буламмыт, ол үрдүнэн оттонон бараммыт өссө 105 тонна курдук нэһилиэнньэбитигэр атлаабыппыт. То онно эбиибит диэн былаана бааһынаҕа эбии аһылык ыһабыт, сиилэс уонна сенаж оҥоробут. Оннукпут эбии күүс буолбута. Инньэ гынан былааммыт быйылгы өттүгэр былаан 1000 оту былаанныыбыт тоннаны. Ол онтон бу Таатта үрэхпититтэн 30 бырыһыанын толоруохтаахпыт. Уотурскотуна этэҥҥэ буллаҕына Наммарабытыттан ылабыт, Немиде онно Барыһылап хонокторуттан. Дьүүнүҕэ уопсай үлэлээбитим 18 19 тыһылыммыт. А так 2012 ылтын дьүүнү вот аатырабыттан сылдьабын. Бэйэм звеноор төһө киһилээххиний, техникаҕыт, хайдаҕый? Бэйэм звенобар алта киһилээхпин, биэс техникалаахпын. Икки охсор, биир кыраабыл, биир рулон, биир тиэйээччи. Бу иннинэ ханна оттоон кэллигитий, от үүнэ хайда быһылааҕый? Бу иннинэ Таатта оттоотубут. Таатта иһин нормальный. Алаастарбыт мөлтөхтөр. Бу Наммара үөрэххэ бүгүн киирэ охсо сылдьабыт. Нормальный курдук. Наһаа киһи уһуох диэбэт. Наммара үрэххэ былырыыҥҥы уулаах сирдэрэ кууран, кэм оттуур ходуһа иэнэ кэҥээбит курдук. Күн-дьыл былдьаһыгар техника моһуохтуура дьэ чахчы үлэни атахтыыр. Онон хаһаайыстыба салалтата тутатына дьаһаллары ылан быһааран иһэр эбит. Звено уолаттара бары да техникаҕа от-мас үлэтигэр сыстаҕас буоланнар, ардах эрэ мэһэйдээбэтэр бииртэн биир сирдэриттэн хаачыстыбалаах отуларга бэлэмнэр. Алаастар курааннаатахтарына Таатта дьоно өбүгэ саҕаттан Амма эбэ быйаҥнаах кытылыгар киирэн отторун булуналлара. Быйыл улууска биир да сири хаалларбакка сыл тахсар оту булар сорук турар. Дьүлэй нэһилиэгэ окко былаана 2858 тонна. Алаас сирдэрин эрдэ бүтэрэн, Даайа Амматыгар киирбиттэрэ. Мобильнай биригээдэлэр Чөркөөх сирин күүлэһэн оттоотулар. Афанасий Кузьмин салайааччылаах ситим бааһынай хаһаайыстыба былырыын эмиэ манна кэлэн оттообут. Алаас сири кытта тэҥнээтэххэ үүнүүтэ быдан ордук, күн-дьыл туран биэрдэр сыл тахсар отторун 70 бырыһыанын мантан хааччынар соруктаахтар. Манна иһэрбит бэтэҕэ былырыын былырыын былааммыт аҥарын оттооппут, быйыл түөкүммүттэн биирин эрэ оттоотубут, дьон оттон мантан оттонуохпутун наада. Дойду туттан. Онуттан былааммыт кырата балтараа тыһыынча рулон, 400 тонна, 300 400 тонна былааннаахпыт. Онтуйбут пока үчүгэй. От кэлиэх курдук. Ситимнэри кытта кэккэлэһэ биир дойдулаахтара биэс ыал кыттыһан оттоотулар. Уруккута бааһына сирэ буолан техниканы хаамтараллара эрэйдээх соҕус да буоллар, хайыахтарай. 305 рулон. Икки күннээх суу дьэсэ быһыттай мунньуллубакка. Бу чөкөөхтөр сирдэригэр кэлэн оттоон. Быраҕыллыбыт бааһыналар оттуу дьабып. Тура көлүтэ кэлэ. 120 километрдээх. Онно дойдубутугар төрүт мэлисээ 30 эрэ бырыһыан 30 бырыһыан буолабыт туруохту былааннаммыт оппутут. Манна 300 тонна былааннанабыт да хайдах буолар. Бу тоҕус түүнүт. 120 километр эттэххэ дөбөҥ. Тиэйээри гыннахха үгүс ороскуоту көрсөллөрө баар суол. Отаһаамы ыарахатарбыт тиэйиитэ. Былырын биһи мантан атласпыппыт 110 тоннаны оны тааҕан көрбүппүт аҥаардас тиэйиитигэр бу 100 километр иһинэн таһан иһиггэ тонната биэс аҥаарды тыһыынчаны төлөөн турабыт. Онон хайдах да республиката көмө наада былырыын биир бааһына хаһаайыстыба мобильнай тирээккэ киирбэтэ мобильнай хаһаайыстыба отун барытын мантан бэйэтэ таспыта. Онон саамай ыарахата боппуруоспут өссө атылаһардааҕар тиийиитэ буолуоҕа дии. Биир да иһири бырахпакка, ыраах буоллун, улуус эрэһиттэн тахыбакка биһи оттуур оннук туохтаахпыт, күүстээх аналаахпыт. Онно правительствоҕа холобур туһаайан этэбин, 109 үчүгэй баай уураах баар. Ол былаана ис хоһооно алта көстөн ордук иһиргэ оттоотоххуна, онно кинилэр транспортировкатыгар көмөлөһөллөр. Бу маны тиийэргэ кэтэхтэр даҕаны, бааһынайдар даҕаны холобур ол көмө баар буоллаҕына ылалларыгар. Дьэ, ону ити наһаа көмөлөөх дьаһал. 109 уураах постановление. Онно олоҕуран дьэ бу кытыы иһирдэрбитигэр быраҕыллыбыт иһирдэрбитин бу иһиргэ оттонуллубатаҕа уонтан таха ыл буолла. Кыра лаҥхалаах ничего, лаҥхалаах тоту сүөһү сиир. Онон бу да иһирдэрбитин оттуурбутугар ити 109 постановление хайаан үлэлиэн наада. Якут лесресурс Тааттатааҕы филиалын үлэһиттэрэ биригээдэ тэринэн Даайа Амматыгар оттоотулар. Быйыл от кэмчи сылыгар маннык дьаһаныы улуус тыатын хаһаайыстыбатыгар улахан көмө буолар. Тэрилтэ үлэһиттэрэ бу суола-ииһэ суох сиргэ күн-дьыл туран биэрдэҕинэ үс бөлөрүүһүнэн биир кытай тыраахтарынан 205 туоннаны оттуур соруктаахтар. Уонтан тахса сыл оттоммотох сир баһаар турарыгар улахан кутталы үөскэтэр. Биир кыым уот түстэ эрэ лаҥха күлүбүрэччи умайар кутталлаах. Онон бары өттүттэн олус көдьүүстээх үлэ барда. Оппут үчүгэй курдук, үүнүүлээх эбит. Биһи урук маннык ыйга оттооботохпут. Инньэ гынан билигин оттон үөрэ-көтө оттуур курдукпут. Ото хойуутуттан астына киһи үчүгдүк оттуур. Бу ходуһаттан хас да сыл оттоммокко турбут эбит. Инньэ гынан сирэ уларыйбыт, тостубут уонна туга талаҕа да үүнэн хаалбыт. Онон билигин биһиги оттооммут сирин көннөрөммүт, наоборот үчүгэй сири оҥостуохпутун баҕарабыт. Мобильнай биригээдэлэр бэлэмнээбит отторун тиэйии-таһыы боппуруоһа хайа баҕарар нэһилиэккэ баар. Онон бу сытыы кыһалҕаны бырабыыталыстыба бэрэссэдээтэлэ Андрей Тарасенко Тааттаҕа кэлэ сырыттаҕына өссө төгүл көтөхпүттэрэ. Распоряжение подписано по мобильным бригадам, то есть все улусы, которые заявлялись и так далее, на сумму, вся сумма выделена. Поэтому теперь за руководителями улусов, которые получают эти средства и организовывают эти работы и оплаты. Поэтому мы свою задачу выполнили. Бу көрсүһүүгэ от-мас үлэтин сэргэ Игидэй нэһилиэгин Эрэл тыа хаһаайыстыбатын производственнай кооперативын үлэһиттэрэ кыстык хотонноро быстан мөлтөх туруктааҕын, сайылыкка уот киириитигэр уустуктары көрсөллөрүн эттилэр. Газогенератор, баллон. Заключая с, с колодезником соглашение о поставке себе сюда газа. Поставьте газ, поставьте газогенерацию. Никаких проблем. То, что сегодня провода идут, они дороже свет, чем газогенерацию сегодня поставить. Билигин кыстыкка киирии оту-маһы ааҕынар түһүмэх саҕаланна. Улуус үрдүнэн окко, үүккэ былаан төһө бырыһыана туолла? Биһиги бу улууспут былаана 35 тыһыынча 600 тонна окко, онтон билигин 92 бырыһыанын толорон олоробут, ол эбэтэр 32 тыһыынча тоннаны бэлэмнээтибит. Өссө даҕаны сорох хаһаайыстыбаларбыт оттуу сылдьаллар, ол курдук икки улахан хаһаайыстыбабыт. Ону таһынан кэккэ бааһынай хаһаайыстыбалар, ону таһынан чааһынайдар бу Дьохсоҕон нэһилиэгэр эмиэ былааннары туолбакка окко сылдьаллар. Хомойуох иһин бу ааспыт нэдиэлэлэрбит барыта ардах буоллулар, аны бэҕэһээ кэлэн хаардаан кэбистэ. Онто ол диэбэккэлэр мобильнай тракторбытын биэрэн окко сылдьаллар. Туорахтаах культураны этэр буллахха, то биһиги улууска икки хаһаайыстыба үүннэрэр туорахтааҕы бурдугу, ол курдук Чымнаайга Хаабын Иван Дмитриевич кини буллаҕына 70 тоннаны хомуйан олорор, былаанын толордо. Онно Харбалаахха СКПК хочо 30 тоннаны билин хомуйан олорор. Хортуоппуйга былааммыт 1480 тонна эбит буллаҕына, ол былааммытын полностью толорон олоробут. Оҕуруот аһыгар 636 тоннаны эмиэ толордубут. Билиҥҥи туругунан 305 тонна сиилэһи ООО Победа укта. 700 тонна сенааһы бу Хоччо туора күөллэр уолбалар эмиэ оҥордулар. Билигин уолбалар өссө да сенажка сылдьаллар, ону таһынан хочо хаһаайыстыба. Тыа хаһаайыстыбата олохтоох норуот сүрүн дьарыга, кэскилэ уонна инники күөҥҥэ турар биир сүрүн салаата буолар. Кэм-кэрдии хаамыытынан олох сайдан иһэр. Ол эрээри тыа сирин үлэтэ тыын суолтатын сүтэрбэт. Тоҕо диэтэххэ, дойду ас-үөл өттүнэн куттала суох буолуутун тыа хаһаайыстыбата, хотон хонуу үлэһиттэрэ, үлэни-хамнаһы сүрүннүүр исписэлиистэр хааччыйаллар. Өбүгэбит саҕаттан төрүт дьарыкпыт салгыы сүппэтигэр, көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллэ турарыгар, чэрдээх илиилээх үлэһит дьон инники күөҥҥэ сылдьаллар.